Ɛ nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ breaking news mi bi kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ruac ɛmɛ ben rɛy wec kä Juba. Jɛn da̱a̱n banɛ liŋ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö rɛy wec kä Juba ɛn walɛ insecurity mi di̱i̱t tëë thi̱n. Ni kɛ gua̱a̱th rot waŋ ɛn da̱a̱n ca lat ni ɣöö ca kua̱r SPLM-IO ca kɛ kɛp deny tin kɔn ti la deny ni Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Jɛn da̱a̱n banɛ liŋ. Rɛy ruac ɛmɛ banɛ ti ŋuan lo̱ŋ banɛ kɛ lat kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛt insecurity rɔɔdɛ kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn wec Juba wëë jiäk kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä duɔ̱ɔ̱pä da̱a̱n jak kä wëë jiäk, ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Nasir mɛn cia liŋ ɛn ɣöö ca gɛɛdɛ kiɛ barak duŋ SSPDF, ca jɛ däk kä ca jɛ kɛp ɛ jiɛc ɛn bo̱r. Jɛn da̱a̱n ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t ɛ kɛn kɔn wä rɛy lɛr kɛn ɛmɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri subscribe kiɛ deri jɛ nyuak ɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri notification bell deri jɛ tuany. Kɛ ɣöö bi lɛr ti̱ti̱ bi kɛn cua mal a cup gua̱a̱th da̱a̱n ɛn pay kɛ wä rɛy cu jɛ pär wi̱c ɛn ɣöö bi ca̱ru bi ja kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ci lɛr ci jɛ liŋ. Kä jɛn lɛr ɛmɛ ɛn walɛ rɛy wec kä Juba. Ca kuäär ɛn la ruacni SPLM-IO la ka latdɛ, ca latdɛ ɣöö jɛn ca jɛ kɛp kä Bilpam. Ca jɛ kɛp kä Bilpam, Ramadan la lɛri la ka lat rɛy wec kä Juba, mi tëë mi cɔɔdɛ la̱a̱t, la lɛr tɔ̱tɔ̱ la ka latdɛ. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö jɛn ja tetkä kumɛ Kiir Mayardit kä Bilpam. Ɛn wut ɛmɛ jɛn wut da̱a̱n la lɛr la ka latdɛ ni ciaŋ. Mi tëëk mi cɔɔdɛ la̱a̱t ji̱ ram da̱a̱n la bi nhial kɛ kui̱ kumɛ SPLM-IO piny Doctor Riek Machar Teny. Ca lat ɛn walɛ jɛn ca jɛ kɛp. Ɛn täämɛ thilɛ mac mi tetkädɛ ɛmɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kä Bilpam rɛy wec in da̱a̱n a ti kä Juba. Nɛmɛ kɛl mi bia liŋ ɛmɛ da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Nyɔk, ca lat ɣöö ca Doctor Riek Machar Teny ca dhɔrɛ jɛn ca jɛ göl rɛy wec kä Juba. Ca jɛ göl ɛ dee ni Kiir Mayardit kiɛ SSPDF ti ca la̱th thi̱n ɛn gua̱a̱th mɔni. Ɛnɔ, ca dhɔrɛ ca jɛ göl ɛ dee ni Kiir Mayardit rɛy wec kä Juba. Thilɛ ram mi wä rɛc kä thilɛ ram mi bi raar rɛy dhuaar da̱a̱n ti thi̱n. Ɛn rɛy wec kä Juba ɛn thia̱a̱ni cɛ te wany wany ɛlɔ̱ŋ kiɛ cɛ te kɛ security issue mi tuɔɔk thi̱n. Ɛnɔ, ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ruɔ̱n 2025. Ɛ jɛn cäŋ ɛ da̱a̱n ɛn tuɔɔk riɛk ɛmɛ kɛ jɛ. Ca wec dee ni Kiir Mayardit kä Nasir ca jɛ kɛp ɛ jiɛc ɛn bo̱r kɛ jɛn cäŋ kä 4 kä pay 3 ɛmɛ. Kɛn dee ni SSPDF ca lat ɣöö jɛn kɛn ca kɛ riaw kä dɔɔr ka̱n pek nɛɛn tin kɔn tin tekɛ buɔɔt kiɛ pek nɛɛn tin kɔn tin ci li̱w kiɛ tin ci tɛth niɛn ka̱n pek jɛn ka̱n ɛ ŋa̱c. Nasir ɛn walɛ tëë tet kä jiɛc ɛn bo̱r kiɛ ŋuɛ̈n tin kɔn tin la ŋuɛ̈n Nuääri tin ci ko̱r mɔ tɛr kɛ kumɛ Kiir Mayardit ala dee ni tin kɔn tin te rɛy wec kä Nasir tin te kä wec ya̱r adiw. A cäŋ ni mɛn ci kumɛ ɛ Kiir Mayardit cikɛ ria̱th nhiali ci kɛn kɛ jiɛc rɛy wec kä Nasir a lo̱ bä kɛn na kiɛ näk kɛn na kɛ helicopter ala gunship ni cua kä juɔc jɔk ɛ ni tin kɔn tin la jiɛc ɛn bo̱r. A lo̱ ca kɛ juɔc jɔk kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn ɛn kɔn kiɛ dee jɛ da̱a̱n in te rɛy wec kä Nasir kɛn diaal wa ɛn jiecnikiɛn diaal kiɛ dee ɛn SSPDF kɛn diaal wa ca kɛ riɛw kä dɔr kiɛ ka̱rɛ ruɔ̱p kɛ duɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. SSPDF cikɛ tekɛ run ti cuɔp kɛ 11 rɛy wec kä Nasir. Bikɛn ni kɛ ruɔ̱n 2014 gua̱a̱th ëëdan ëë ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ëë tin a ko̱r kam ja̱a̱ŋni kɛnɛ Nuääri mëë ca Nuääri ca kɛ näk ɛ ja̱a̱ŋ cu ja̱a̱ŋ cu kɛn nɛɛkiɛn cu kɛn kɛ naŋ rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ, cu kɛn cu tɛn wi̱nɛ mi mɛn mëë ca mal ca jɛ tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2017. Ɛ ŋot kɛn ruɔ̱n 2017 kɛn ni cop ɛ jɛn ko̱l a ti thi̱n ni ciaŋ kam dee ni ja̱a̱ŋni kɛnɛ ŋuɛ̈ni Nuääri tin cɔal kɛ i̱ jiec ɛn bo̱r ɛnɔ kiɛ White Army. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ciötdiɛn cɔal kɛ White Army. Kɛ jɛn 2017 ɛmɔ cua mal cua jɛ lat. Ɛnɔ. Mɛ kulɛ tekɛ ruɔ̱n 2018 ɛnɛ. Ruɔ̱n 2018 cua mal ëë ca tha̱a̱ny cua ɛ cu la̱th lät mi wa tha̱a̱ny kä Sudan kä Khartoum. Ɛnɔ. Ɛ mal ɛmɔ kɛnɛ cop guäthdɛ. Ɛ jɛn mal ëë ca tha̱a̱ny kam Kiir Mayardit kɛnɛ SPLM-IO kiɛ kɛnɛ Doctor Riek Machar Teny. Ɛnɔ cua mal ɛmɔ cua jɛ tha̱a̱ny kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ duundɛ ɣöö thilɛ mi ci wä guäthdɛ cu mɛn ɛ tämɛ. Ŋotdɛ thilɛ mal mi ci ni ben. Ɛn ta̱yɛ danɛ ca lat kɛ jɛn ɣöö dee mal dee rɔ kɛ jɛ kɛn kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Cu mɛn tämɛ kɛnɛ tuɔɔk. Ɛnɔ. Ɛn Kiir Mayardit dee ciɛ ca jɛ wony wal rɛy wec kä Nasir duŋ mi cɛ mal ëëdan duŋ mi cɛ wä guäthdɛ. Kɛ ɣöö mëë ca tha̱a̱ny ca lat ɣöö dee kɛ woc kɛn dee ni kɛn diaal ɛn kɔn tin te kä Nasir duundɛ ɣöö kɛn kɛn go̱r ɣöö bi kɛn kɛ woc. Ruac ëë ca lat ɛ ji̱ wec kä Nasir ɛ kɛn inɛnɛ Kɛn i̱ go̱o̱nɛ ni dee cɛn cual kɛ Unified Force. Jɛn dan go̱o̱nɛ ɛn ɣöö dee ben rɛy wec kä Nasir. Ɛnɔ. Ci kɛn thiec ɛn ɣöö go̱o̱nɛ ni Unified Force dee kɛ nööŋ rɛy wec kä Nasir kä dee SSPDF dee jɛ woc rɛy wec kä Nasir. Duundɛ ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k kɛnɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ ruac ɛmɔ bɛ jɛ liŋ. Cu Kiir guic ɛn ɣöö ba dhil käm ni mec nɛn tin kɔn ti la Nuääri kiɛ jiecɛn Bo̱r. A lo̱o̱ dee jiecɛn Bo̱r dee kɛ cu thil lua̱ŋ kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö riɛkdɛn Kiir Mayardit ɛ jɛn jiecɛn Bo̱r. Kɛ ɣöö lan i̱ diaal a ka kɔkɛ mɛn ji̱ Uganda duundɛ ɣöö thilɛ mi ci rɔɔdɛ mi luäŋ kamdiɛn. Nɔmɔ nyirɛ jiecɛn Bo̱r kɛ kui̱dɛ go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö derɛ jiecɛn Bo̱r derɛ jɛ näk, jɛn ɛ guic ɛn ɣöö bɛ mec bɛ käp tenikiɛn. Cu ram kɛl ɛ cɔal kɛ Johnson Oluny mi la wut tɛtdä min kulɛ ti ka Agwelek Force kɛnɛ Abicɔk mëë cɛ rial kɛn ɣöö bɛ ben rɛy wec kä Nasir kɛ ɣöö derɛ mec derɛ kɛ ben disarm teni ŋuɛ̈ni cuɛ kɛ rialikä. Duundɛ ɣöö ɛn plan diɛn ɛmɔ kɛnɛ succeed kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛ pay tuɔɔkɛ. General Lurey Kɔŋ rɛy wec kä South Sudan kiɛ rɛy wec kä Juba. Ɛn lɛr jɛ ramdan la lɛr la kala rɛy wec kä Juba. Ɛn walɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay 3 ca lat ɣöö kɛn muktäbiɛn kɛn lɛp kiɛ kɛn kɛ ruac. Ɛnɔ. Duundɛ ɣöö ruacdan i̱ kɛn lat ɛ kɛn i̱ Nasir ŋot ɛ tet kädiɛn nɔmɔ ca la jek ɛn ɣöö nɔmɔ ci thuɔ̱k ɛ kac. Nasir tëë tet kä jiecɛn Bo̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pdan in ca lat kɛ jɛ. Jiecɛn Bo̱r jiɛn ti wi̱c ɛn tämɛ rɛy wec kä Nasir. Ɛ mi liŋ kɔn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛn ɣöö ɛn tämɛ kɛ kɛn kɔr tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ ala Juba cɛ te rɛy malkä. Kɛ ɣöö nɛy diaal kɔn ti la SPLM-IO ca kɛ kɛp kiɛ ca lua̱ŋdiɛn ca jɛ woc. Kui̱c kɔn bi rɔɔdɛ la̱a̱t ɔ rɛy wäri kiɛ run. Duundɛ ɣöö mɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ mɛn jak lɔc kumɛ kä jiɛth ɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca dɛydiɛn ca jɛ joc rɛy wec kä Nasir ɛ jiecɛn Bo̱r. Ɛ kɛn jiecɛn Bo̱r tëë piny SPLM-IO. Guic kɛn ɛn ɣöö dee SPLM-IO dee kɛn jiecɛn Bo̱r dee kɛn ɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ni kɛ nhiam jiecɛn Bo̱r ɛ kɛn ɛ jiök kumɛ ɛn ɣöö ci nɛy yɛ go̱r rɛy wec. Ci kumɛ cɛ jɛ lo̱k. Ɛnɔ. SPLM-IO thilɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö dee kɛn jiecɛn Bo̱r dee kɛn ɛ kɛp. SPLM-IO te kɛn kɛ lätkiɛn. Nɛmɛ jɛndan ɛ go̱o̱rɛ ɛn ɣöö dee nyuakä yɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci nɛmɛ cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ jɛ rɛy wec kä Nasir kɛnɛ rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ insecurity kä mi naan lɛ rɔɔdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuakä nath in kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛn wä kɔn kɛ mi lip kɔn ruany tin kɔ̱kiɛn. Bä yɛ nuŋ lät ti kɔ̱kiɛn tin kɔn la̱a̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci mal ce̱t thi̱n. Nɛmɛ jɛndan ɛ go̱o̱rɛ dee nyuakä yɛ ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.